Bila 63 tahun Masihi berarti 2040 mati. Tapi selepas berbagai macam ujian hidup, selepas itu saya tak berfikir tentang 2040. Bila nak tidur malam, saya selalu berfikir bahawa ini malam terakhir saya tidur. Jadi kalau esok pagi saya masih hidup, saya masih boleh beramal soleh. Tapi kalau saya mati malam ini, berarti kematian ini membuat saya ada tulis buku 30 soal jawab Ramadan. Ada lagi 33 soal jawab akikah dan kurban. Ada lagi 99 soal jawab masalah sembahyang. Ada lagi 37 masalah popular. Ada lagi 35 saat ketika maut menjemput. Kenapa Ustaz pakai angka-angka? Yang pertama, supaya bila orang bertanya, saya mudah menjawab, singkat saja. Tolong kirim pada saya buku 37, buku 99, buku 33, buku 30. Jadi saya tak susah nak ingat. Beberapa buku ini saya tulis mengambil barakah. 99 tanya jawab sembahyang, ambil barakah Asmaul Husna. Ada juga yang bersesuaian dengan umur saya. 37 masalah popular, itu masa itu saya tulis umur saya 37 tahun. Tapi bila ada yang menganggap 35 ni macam umur saya, boleh juga. 35 ni memang itulah yang dapat saya dari beberapa kisah kehidupan para ulama, para nabi, manakala dia menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala akhir hidup mereka. Itulah yang saya kumpulkan dalam buku yang tipis. Masya Allah, terima kasih Ustaz. Satu mukadimah kita pemanasan badan ya Ustaz. Alhamdulillah. Itulah signifikan daripada 35. Kenapa 35 itu? Mungkin kita punya jemaah pun tertanya-tanya, kenapa 35 ya? Jadi sudah terjawablah persoalan di hati itu, insya-Allah. Jadi alhamdulillah Ustaz, saya terus serahkan pentas yang mulia pada majlis yang mulia ini untuk Ustaz terus dengan pengisian buku yang ada ini untuk kita bersama-sama mengambil iktibar dan pelajaran daripada ilmu yang Ustaz kongsikan. Silakan. Tahun 2019 dalam perjalanan hidup saya rasa itu tahun yang sangat berat. Bulan Mac, tarikh 18 hari bulan, mak saya meninggal dunia. Selepas itu saya rasa dunia ini sunyi. Dulu bila saya balik, bila saya ke rumah, semua saya bagi cerita. Saya balik dari Brunei Darussalam, saya balik dari Malaysia, saya balik dari Kalimantan, saya balik dari Sulawesi, saya tunjuk gambar-gambar saya. Selepas dia tak ada tempat saya berbagi cerita. Bulan Mac, bulan April terjadi yang lebih besar daripada itu, fitnah politik siasah. April, Mei, Jun, 3 bulan saya tak ada bagi tazkirah. Semua jadual close. Saya di rumah saja menulis PhD saya. Dan saat itu rasa-rasanya kalau bolehlah mati itu diminta, memang ingin mati. Sekarang ni agak takut sikit selepas nikah dah ada anak satu mati. Masa itulah rasanya memang dunia ni dah tak ada gunanya lagi, hampa, ingin mati. Jadi saya suka membaca biografi sejarah ulama, bagaimana mereka belajar, bagaimana mereka menuntut ilmu. Tapi manakala susah tu, saya cuba kumpulkan bagaimana mereka mati, bagaimana mereka menghadapi sakratul maut. Dapat saya lah terkumpul 35 ini ulama-ulama besar, orang-orang soleh. Itulah saya kumpulkan supaya kalau saya mati, saya ingin seperti mereka. Lepas itu datang pula Covid, hampir mati, tapi tak juga mati. Jadi memang rupanya Allah Subhanahu Wa Taala masih bagi kita kesempatan. Allah bagi. Dulu saya berfikir saya akan mati tahun 2040, sebab lahir 1977,
Bila 63 tahun Masihi berarti 2040 mati. Tapi selepas berbagai macam ujian hidup, selepas itu saya tak berfikir tentang 2040. Bila nak tidur malam, saya selalu berfikir bahawa ini malam terakhir saya tidur. Jadi kalau esok pagi saya masih hidup, saya masih boleh beramal soleh. Tapi kalau saya mati malam ini, berarti kematian ini membuat saya berhenti dari segala dosa-dosa. Jadi memang kalau kita menjalani kesusahan dalam hidup, rasa-rasanya malaikat maut itu dekat sekali dengan kita. Dan itulah mengapa saya tuliskan buku ini. Jadi pada kesempatan ini saya akan bacakan, saya akan huraikan beberapa nabi, para ulama menghadap Allah Subhanahu wa taala. Lepas itu nanti saya kembalikan kepada host moderator kita akan soal jawab. Yang pertama Nabi Nuh alaihissalam. Nabi Nuh itu pesan dia sebelum meninggal. Biasanya kita kalau nak pergi, semua yang amat sangat penting kita kumpulkan manakala kita akan pergi. Saya akan pergi umrah ke Makkah Al-Mukarramah. Tolong jaga semua rumah, jangan sampai ada itu ini segala macam. Nah, manakala orang akan pergi yang lebih lama daripada setakat umrah, pergi menghadap Allah, tentulah pesan akhir itu pesan yang amat sangat penting. Maka Nabi Nuh pesan dia dua saja. Yang pertama, jangan syirik. Yang kedua, jangan sombong. Syirik kepada Allah, sombong kepada manusia. Jadi ini pun boleh juga kita bila rasa agak-agak demam-demam sikit, pesankan lagi. Anak-anakku, kalian jangan syirik. Kedua, jangan sombong. Syirik kepada Allah, rusak amal kalian. Sombong kepada manusia, orang tak ingat semua kebaikan. 99 kita buat baik, sekali kita sombong, yang sekali itulah yang akan diingat orang. Bak kata orang Melayu, jangan kerana hujan sehari hilang kemarau setahun. Apa obat daripada dua penyakit ini? Maka perbanyaklah untuk obat syirik. Afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Sedangkan untuk yang sombong, obatnya adalah memperbanyak tasbih subhanallah wa bihamdihi. Yang suci itu hanya Allah. Engkau Abdul Somad malam ini dimuliakan bukan kerana engkau suci, tapi kerana Allah masih menutupi cacat dan aibmu. Kalau Allah bukakan, mungkin orang tiada mau duduk bersama dengan engkau, mendengar kisah cerita yang engkau sampaikan. Lalu kemudian wa bihamdih, yang dipuji itu hanya Allah. Engkau tak layak menerima pujian wahai Abdul Somad. Adapun moderator host mengatakan Datuk Seri Ulama Setia Negara Profesor Abdul Somad, itu semua adalah dari manusia. Rasa-rasanya kalau ditulis ini ada 3 meter lebih kurang. Ada satu lagi yang belum, almarhum. Semua akan kita dapatkan dan semua hanya tinggal kenangan semata. Itu pesan Nabi Nuh. Boleh kita pakai untuk kita ambil pesan untuk anak-anak kita. Lepas itu saya dah bagi tanda-tanda semua. Bila waktu habis, tolong tuan bagi Ustaz bagi maklum pada saya. Yang berikutnya Nabi Musa alaihissalam. Nabi Musa sebelum dia meninggal, malaikat maut itu memang datang kepada dia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa yang datang ni? Malaikat maut. Kalaulah datang tamu ke rumah kita macam itu, mungkin kita dah mati duluan. Terkejut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini siapa? Malaikat maut. Mati kita duluan. Tapi kerana Nabi Musa ni kuat, Nabi Musa di antara Nabi yang kuat, ulul azmi, maka Nabi Musa ingin berjumpa dengan 3 perempuan. Yang pertama ibu, yang kedua isteri, yang ketiga anak. Yang pertama kata Nabi Musa, izinkan aku berjumpa dengan ibuku. Kalaulah boleh waktu balik ke pangkal, ke belakang, kalaulah saya mengalami macam yang dialami Nabi Musa, maka saya ingin malaikat maut izinkan aku berjumpa dulu dengan ibuku. Aku peluk badan dia, aku cium tangan dia, aku cium kening dia. Selepas itu matilah. Tapi karena kita sangka umur dia masih panjang, jadi kita tak boleh buat. Jadi bagi yang emaknya masih ada,
balik dari sini, cubalah buat yang macam dibuat Nabi Musa. Kalau esok pagi masih hidup, alhamdulillah. Kalau esok pagi mati, kita sudah sempat mencium tangan dia. Bila yang maknya masih ada, itu memang tak begitu terasa. Tapi nanti kalau sudah tak ada, barulah, oh betul kata Ustaz Somad dulu. Dulu kenapa awak tak buat? Saya tak percaya. Memang dia sesudah dia tak ada, baru kita percaya. Yang kedua, kepada isteri, kata isteri dia, aku ingin bersama engkau nanti di surga. Kata Nabi Musa, bila engkau ingin bersama aku, jangan engkau nikah dengan orang lain. Jadi tuan-tuan pun boleh juga pusatkan macam itu. Cuma yang kita khawatir nanti dia tanya balik, macam mana kalau aku yang mati dulu, kata dia. Ada setengah lelaki menjawab, kalau engkau sebelum engkau mati pun aku boleh lagi nikah lagi, gitu. Jadi nanti bila sampaikan pesan itu, jangan engkau nikah dengan orang lain kalau kau ingin bersama dengan aku di surga. Cukup. Bila dia tanya balik, boleh aku tanya balik? Tak boleh, sebab ini aku nak mati dah. Yang ketiga, dengan anak perempuan, aku ada pokok kapas, maka kamu kutiplah kapas-kapas itu, kapas dipintal menjadi benang-benang, ditenun menjadi kain, juallah kain itu, jangan jual harga diri kamu. Kenapa perempuan? Kerana yang menyelamatkan Nabi Musa manakala akan disembelih Fir'aun adalah perempuan, dan yang menyelamatkan dia di dalam sungai yang menarik juga adalah perempuan, dan yang menunjukkan di mana tempat dia hanyut itu pun juga perempuan. Jadi sesungguhnya di balik lelaki yang hebat, yang luar biasa, ada perempuan-perempuan yang Masya Allah, Tabarakallah. Termasuklah kami berdua ini. Kami ini berdua dilahirkan perempuan. Jadi sebelum mati kita jumpa perempuan. Alhamdulillah, mak saya perempuan, isteri saya perempuan, dan anak saya dua-duanya laki-laki. InsyaAllah panjang umur, sehat badan, ada anak perempuan insyaAllah. Macam-macamnya jamaah tak bersetuju, dia tak ada cakap amin. Berikutnya adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang terakhir, last kali yang keluar dari mulut Nabi Muhammad SAW, kata beliau, ma'alladzina an'amta alaihim minan nabiyyin was-siddiqin was-syuhada was-salihin. Aku ingin bersama mereka nanti di surga, bersama nabi-nabi, bersama siddiqin, orang yang benar, orang yang jujur, orang yang amanah, was-syuhada, orang yang mati syahid, dan orang-orang yang soleh. Itulah mengapa dalam setiap doa selalu saya ulang-ulang, setiap doa, Allahumma jama'na ma'al habibil mustafa fi jannatikal ula ma'an nabiyyin was-siddiqin was-syuhada was-salihin. Itu doa saya ambil dari sini. Andai itu doa terakhir saya, maka saya ingin bersama dengan mereka. Sebab apa? Bersama kita di UBD, bersama kita di Bandar Seri Begawan, bersama kita di Brunei Darussalam, bersama pula kita nanti di surga Jannatul Firdaus insyaallah. Itu Nabi Muhammad SAW. Jadi sebenarnya apa yang kita bahaskan malam ini, kita nak ambil semua yang baik-baik, kita ambil. Apa nanti yang terucap saat kita mati menghadap Allah, kita serahkan saja pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita Rabbana alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir.